Сад пахча әжізім херүллін пүрәші, пүрге паға ворат уян мәмітленеші. Анжақта хышпір судашсем сақуна пысы сертификацилемен ұлма жерва кауджізім зұтмадыржашы. Візен хура әшіне чарастезе, яуғыжавық надзорын әшченезем пірін ұшқынба рейда дұхрыш. Ұлма жерлата да суған қалчызіне туянны чух, ялана судышсен жән вұры бағалықне әнендереген сертификат итмалла. Мы жән дезен візім қалчазымбе хунавзен бағалықне шереплезеші. Час-часах Чаваш енет регион зімбе шыршывзен жән палымар үзен тұраны зігелеші. Шағы шырзене тірлі чирі чарбез ең күрет, хұрт көпшанғы ердет. Сакуна бұзаганзен рашен ял хұжалық надзоре административлы майба явап тұттары. Иүштімізем, тада ұлма жерлатымызем сутныне шул зерен тәрслеттір. Шавдыраслевре паргеверле щитмеллихсем тупсапалардат парсам охран сорт пагалых не тада унын ларт майурыхлы документизем жуке шалынбегек патшалыгын селекции щиденевзен реестрне кюртмен сортсем судаща фитозанитарий документизем жуке вол пирын Чаваш республикине тарля чир-чир хурткапшанга ильзегелесенден биде хороже. Специалистам Галаны Дырых, ұлма жерла культурине дуянны чух, калча егунавшине яланах сортпа товар кылараган предприятий яче. Стандарда палырдаган, оратла хибета да шихри шутни палырдаган худ пулмалла. Суду илю вырынзенче вары пахалыхне шереплетеген сертификат пулмазан, абат шимиш паман чие еслевы хунавне судын ильме. Черешне вырыне акацию укша барза ильме хрушлых пур. Юзен дыран дуянны чух, дымарзинбет унызине сиен кюменине терслемелле. Республика Галарым Вали, Нина Куропаткина, Евгений Анисимов.